avaient suivi le chemin des années 60, tant bien que mal apparent. Leur mariage sonnait faux, mais comme forcé d'accepter leur sort, forcé de se supporter jusqu'à la faillite, toute relation. Séparation forcément, car quand on subit la vie, il n'y a jamais d'explication à celle-ci. J'ai vécu ces années avec un certain retrait, forcé d'assister à la comédie, en attendant la banale tragédie. Et lorsqu'une nuit j'ai compris ce qui avait fait de moi un enfant maudit du non-dit, j'ai pris un sacré bain dans les larmes de mon chagrin. Je crois bien que ce matin je me suis réveillé avec. En fait je voyais même plus que je vivais avec. Abandon, fatalité et rejet, c'était presque devenu une habitude. À croire qu'on l'a mérité, on n'ose plus l'exprimer. Ma première petite amie, à mes yeux si jolie que même si je ne disais je t'aime que par écrit, quand on s'est dit oui, j'étais sûr que c'était pour la vie. Mais un an plus tard, ces bourgeois de parents ont dit de moi: à 16 ans, il n'a déjà plus d'avenir, on va déménager, et avec lui tu vas en finir. Les années ont passé, puis elle m'a retrouvé pour s'excuser. Mais c'était trop tard, mon cœur était mort, et j'avais en moi la haine protectrice d'un gosse de rue qui n'a pas compris son chagrin. Mais je crois bien que ce matin je me suis réveillé avec. En fait, je voyais même plus que je vivais avec. Abandon, fatalité et rejet, c'était presque devenu une habitude. À croire qu'on l'a mérité, on n'ose plus l'exprimer. Il avait tout juste 20 ans, et ça faisait déjà longtemps que la maladie le rongeait. L'amour, il l'avait un peu connu plus tôt, mais pas jusqu'au bout. Son rêve à lui de fils de prolo, c'était le sud de Dino Ferrer. Il se foutait de savoir si une réalité y était fidèle. Il savait que ça resterait un rêve. Il ne comprenait ni ma rancœur ni ma haine. Chez lui, jamais de plainte malgré sa peine. Il était cool comme un enfant sage. Et lorsqu'il est parti rejoindre l'au-delà, je me suis senti crétin devant cette injustice qui m'a rempli de chagrin. Je crois bien que ce matin je me suis réveillé avec. En fait, je voyais même plus que je vivais avec. Abandon, fatalité et rejet, c'était presque devenu une habitude. Croire qu'on l'a mérité, on n'ose plus l'exprimer. Quand tous mes topeaux sont tombés dans les roues, la pute de poudre, au début j'y ai pas cru, non, c'était trop con. Puis, quand enfin j'ai réalisé, j'ai dit les gars, je vous laisse, c'est sans moi que ça se passe. Je sais maintenant que là j'ai perdu pas mal d'espoir, impuissant que j'étais à leurs histoires. Avec certains, souvent j'en ai discuté. Contre cette merde j'ai cru lutter. Beaucoup j'ai cru pardonner, mais ça n'a rien changé. Car seulement avec ceux qui avant l'heure nous ont quittés, je me suis réconcilié dans le chagrin. Je crois que ce matin je me suis réveillé avec. En fait je voyais même plus que je vivais avec. Abandon, fatalité et rejet, c'était presque devenu une habitude. À croire qu'on l'a mérité, on n'ose plus l'exprimer, pire, on s'y est identifié, si profondément ancré. Le niveau a monté, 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 le bateau a coulé, enfin. Et vive les naufragés.